Pierre dit à Jésus, ʻUa parau mai ra Petero iā Ietu. Quand tous seraient scandalisés, je ne serai pas scandalisé. Mā hea atu noa rātou atoʻa nei, e ʻore roa vau. Dans d'autres traductions, il est dit, quand tous vont t'abandonner. I roto i te tahi huriraʻa parau, tē nā ʻōhia ra, ʻia faʻaruʻe mai te tahi pae iāʻu. Moi, Seigneur Jésus, jamais. ʻO vau, e te Fatu Ietu, ʻeita roa. Jamais je vais t'abandonner. E ʻore roa vau e rave i te reira. Quelle promesse. Auē ia parau e hue nāna. Le titre du message de ce matin, Te upoʻo parau tā tātou paraparauraʻa i teie poʻipoʻi. Je l'ai intitulé Nos promesses non tenues. Teie ia tā tātou mau parau ʻeuhe ʻo tei ʻore i tāpeʻahia. Combien de fois nous avons fait des promesses à Dieu ? E fea taime tō tātou ʻeuheraʻa i mua i te Atua. Oh Seigneur, lorsque je me ferai baptiser, E te Fatu, ʻia papetito je ferai ceci pour toi. E rave vau i teie nō. Je ferai cela pour toi. E rave vau i terā nāʻu. Je serai une personne meilleure pour toi. E riro mai au ei taʻata hau atu i te maitaʻi i mua i tō ʻoe. Mes enfants grandiront dans la foi. E tupu tāʻu mau tamariʻi i roto i te faʻaroʻo. Ma maison sera ta demeure. Tōʻu fare e tiʻahapa ia nō ʻoe. Et lorsque la nomination arrivera, je serai là pour te dire, oui, Seigneur, utilise-moi. E ʻia tae mai te mahana nominoraʻa, e parau atu iā ʻoe, ʻē, ʻua ineine au e te Fatu. Combien de fois E fea rahiraʻa taime. Nous avons fait des promesses à Dieu ʻUa ʻeuhe tātou i te Atua. Sans pouvoir les tenir. ʻAita rā tātou i tāpeʻa i tā tātou parau. Bien qu'elles soient sincères. Noa atu ē ʻua tae te manaʻo. Sincères. Tae te manaʻo. Nos promesses sincères à Dieu. Tā tātou mau ʻeuheraʻa i te Atua ʻua tae iho ā te manaʻo. Nous n'avions pas la force de le tenir, de le réaliser. ʻAita rā hoʻi tātou i pūai nō te tāpeʻa i tā tātou parau. Tout comme Pierre. Mai Petero atoʻa. Cette histoire de ce matin Te ʻāmui nō teie poʻipoʻi. Est l'histoire des hommes de foi. ʻĀmui teie nō te feiā faʻaroʻo. Pierre Petero. Et les disciples. E tāna mau pipi. Hommes de foi. Mau taʻata ʻua ora i te faʻaroʻo. Et dans Marc chapitre 14, verset 21, 29 plutôt, Mareko i te pene 14, ʻīrava 29. Nous voyons la promesse de Pierre à Jésus. Tē ʻite ra tātou i te parau fafau nā Petero iā Ietu. Seigneur, Fatu. Quand tous vont t'abandonner, eh bien moi, jamais je vais t'abandonner. Mā hea noa atu rātou atoʻa nei, e ʻore roa vau. Bien que cette promesse de Pierre soit sincère, Noa atu ē ʻua tae te manaʻo o Petero i niʻa i te tāpeʻaraʻa i tāna parau. Jésus lui dit juste après, Pāhono Ietu iāna i muri noa iho. Le verset 30. ʻĪrava 30. Et Jésus lui dit, ʻUa parau atu ra Ietu iāna. Je te le dis en vérité. Parau atu vau iā ʻoe. Toi, Pierre, ʻO ʻoe Petero. Aujourd'hui, I teie mahana, ʻāuanei. Cette nuit même, I teie ana, avant que le coq chante deux fois, E i te piti o te ʻāʻauaraʻa moa. Tu me renieras trois fois. E taʻitoru vai tō ʻoe huhunaraʻa atu iāʻu. Tu m'as fait une promesse. ʻUa heheu ʻoe i mua i tōʻu aro. Et moi, je te le dis. E parau, pāhono atu vau iā ʻoe. Que tu n'as pas la force. ʻAita tō ʻoe pūai. Tu n'as pas la puissance. ʻAita tō ʻoe mana. De réaliser I te faʻatupu. Tes promesses. Tā ʻoe parau fafau. Bien qu'elles soient sincères. Noa atu ē ʻua tae tō ʻoe manaʻo. Du fond du cœur. I te hōhonuraʻa o tō ʻoe ʻāʻau. Je te le dis, Pierre. E parau atu nei iā ʻoe Petero. En tant qu'homme, I tō ʻoe tiʻaraʻa taʻata. Tu n'as pas la puissance. ʻAita tō ʻoe Tu n'as pas la force ʻAita tō ʻoe mana, ʻaita tō ʻoe pūai. De réaliser Nō te faʻatupu. Tes promesses. Tā ʻoe parau fafau. Et parfois, Te tahi mau taime. Nous sommes comme Pierre. Riro atoʻa tātou mai ia Petero. Impuissants. Paruparu. De réaliser I te faʻatupu. Nos promesses sincères I tā tātou mau parau fafau. À Dieu. Tae te manaʻo i te Atua. Et voilà que Pierre répond à Jésus. Teie tā Petero e pāhono nei iā Ietu. Pierre répond à Jésus au verset 31, il dit, ʻĪrava 31. Le texte nous dit que Pierre reprit fortement. ʻUa parau ʻūʻana roa mai ra ʻoia. Oui, il ne laisse pas tomber. Il dit, non, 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 Seigneur, tu te trompes. ʻAita ʻōna e haʻaparuparu, ʻaita e parau, ʻaita, ʻaita, tē hape ra ʻoe. Pierre reprit plus fortement. E ʻua faʻaʻūʻana faʻahou ʻōna i te parau. Il va beaucoup plus loin. ʻUa tūraʻi faʻahou atu ā. Il va jusqu'à la mort. Tae roa atu i te pohe. Pierre dit, ʻUa parau Petero, moi, ʻo vau, je suis prêt ʻua ineine au. À mourir pour toi. Te pohe nō ʻoe. Non seulement à l'abandonner, ʻEiaha noa e faʻaruʻe. Pierre est en train d'aller beaucoup plus loin. Il pousse le bouchon beaucoup plus loin. ʻUa tūraʻi ā ʻo Petero i te parau i mua. Jusqu'à mourir pour le Seigneur. Tae roa i te manaʻo ē, e pohe ʻoia nōna. Mais Pierre reprit plus fortement. ʻUa haʻapūai faʻahou Petero i te parau. Quand il me faudrait mourir pour toi, Mai te peu e pohe vau nō ʻoe. Moi, je te nierai point. Eʻita vau e huna iā ʻoe. Et tous disent la même chose. E ʻua parau pāʻatoʻa rātou i teie parau. Voyons ce qui se passe après. Hiʻo mai na, e aha rā te ʻohipa i tupu i muri mai. Jésus est en train de dire à Pierre, Teie ʻo Ietu e parau nei Petero. Jésus est en train de dire à ses disciples Teie ʻo Ietu e parau nei tāna mau pipi. Que seul, tout seul, ʻO ʻoe anaʻe. Vous ne pouvez pas Eʻita e manuia. Réaliser I te raveraʻa. Vos promesses. I tā ʻoutou parau fafau. Et regardez ce que Jésus va faire. ʻA hiʻo mai na tā Ietu e rave. Regardez de quelle manière Jésus va pousser les disciples à accepter qu'ils ne sont rien du tout. Nā hea ʻo Ietu i te tūraʻiraʻa i tāna mau pipi, ʻia fāriʻi, ʻia ʻite rātou e mea faufaʻa ʻore rātou. Regardez de quelle manière Jésus utilise une autre façon pour que les disciples puissent accepter : oui, Seigneur, je suis faible, je n'ai pas les moyens, je n'ai pas la puissance, je n'ai pas la force de réaliser nos promesses. ʻUa faʻaʻohipa ʻo Ietu i te tahi faʻanahoraʻa, ʻia ʻite tāna mau pipi ē, ʻaita hoʻi tō rātou e pūai, e mana i te faʻatupuraʻa. Voici la suite de l'histoire. Teie te Verset 32. ʻĪrava 32. L'histoire nous dit que Jésus conduit ses disciples où ? Tē parau ra te ʻāmui ē, arataʻi atu ra Ietu i tāna mau pipi i hea? À Gethsémané. I Tetemane. Pour prier. Nō te haere pure. Et là, Jésus va leur montrer une leçon. I reira ʻo Ietu e haʻapiʻi i te tahi haʻapiʻiraʻa ia rātou. Quel pédagogue ! Auē ʻorometua haʻapiʻi. Il est sage. Paʻari tōna. Il les conduit à Gethsémané ʻUa arataʻi i Tetemane. Pour que les disciples puissent apprendre une leçon spirituelle. ʻIa nehenehe tāna mau pipi ʻia haʻapiʻi i te haʻapiʻiraʻa nō roto mai i te parau o te vārua. Leur pousser à reconnaître qu'ils ne sont rien du tout. ʻIa ʻite rātou e faufaʻa ʻore rātou. Qu'ils ne peuvent pas réaliser leurs promesses. E faʻatupu i tā rātou parau fafau. Bien qu'elles soient sincères. Noa atu ē ʻua tae te manaʻo. Ce que Jésus veut, Tā Ietu e hinaʻaro. C'est que Pierre, ʻO Petero. C'est que Jean, ʻO Ioane. Que tous les disciples puissent admettre qu'ils ne sont rien du tout. ʻIa ʻite rātou i tō rātou faufaʻa ʻore. Voilà l'objectif de Jésus. Terā te fā a Ietu. Et pour le faire, E ʻia faʻatupu i te reira. Jésus les conduit dans le jardin de Gethsémané. ʻUa arataʻi ʻo Ietu ia rātou i roto i te ʻō i Tetemane. Le verset 23. ʻĪrava 33. Il prit avec lui qui ? Pierre, ʻUa rave atu e Petero, Jacques et Jean. E ia Ioane. Et il commença à éprouver de la frayeur et des angoisses. E ʻī aʻera rātou i te riʻariʻa, e te māuiui. Au verset 34, il leur dit : Mon âme est triste jusqu'à la mort. ʻUa parau mai ra ia rātou, ʻua ʻati roa tōʻu vārua i te māuiui rahi o te pohe. Restez ici. Faʻaea i ʻō nei. Et veillez. ʻA e ara. Le verset suivant. ʻĪrava i muri mai. 35. ʻĪrava 35. Puis, Muri mai. Ayant fait quelques pas en avant, E ʻua haere faʻahou atu i mua. Il se jeta contre terre. Tīpapa ihora i raro i te repo. Et pria. E pure ihora. Que s'il était possible, cette heure s'éloignât de lui. ʻAhari e tiʻa ʻia faʻaāteahia i teie hora i mua i tōna. Il disait, Abba, Père. Nā ʻō atu ra ē, Abba, e tōʻu Metua. Toutes choses sont possibles. E tiʻa te mau mea atoʻa iāʻu. Éloigne de moi cette coupe. E hōpoi ʻē atu ʻoe i teie nei ʻāuʻa. Toutefois, Teie rā. Non pas ce que je veux, ʻEiaha tōʻu hinaʻaro ʻia tupu. Mais ce que tu veux. ʻIa tupu rā tō ʻoe hinaʻaro. Le verset 37. ʻĪrava 37. Après avoir prié, I muri noa iho i tō rātou pureraʻa. Jésus vint vers les disciples. ʻUa hoʻi mai ra Ietu i hiʻo i tāna mau pipi. Qu'il trouva E aha tāna i ʻite? Endormis. ʻUa vareʻa i te taʻoto. Et il dit, ʻUa parau atu ra ia rātou. Pierre, Petero. Simon, E Timona. Tu dors? Tē taʻoto noa ʻoe? Tu dors? Tē taʻoto ra ʻoe? Il y a quelques minutes de cela, Tau miniti noa nā mua noa atu. Tu m'as fait une promesse. ʻUa ʻeuhe ʻoe iāʻu i te tahi parau. Tous vont t'abandonner. E faʻaruʻe te mau taʻata atoʻa iāʻu. Mais moi, Vau rā. Jamais. ʻEita. Je suis prêt à mourir pour toi. ʻUa ineine au ʻia pohe nō ʻoe. Pierre, Petero. Je t'ai pas demandé de mourir avec moi. ʻAita vau i ani atu iā ʻoe ʻia pohe ʻoe i pīhaʻi iho iāʻu. J'ai juste demandé ʻUa ani noa atu vau. De veiller avec moi. E ara ʻoe e ʻo vau nei. Et tu n'as pas su le faire. ʻAita i roaʻa iā ʻoe i te rave i te reira. Pierre, Petero. Tu dors? Tē taʻoto ra ʻoe? Simplement de veiller. Nō te ara noa. Veiller. E ara. Tu m'as dit auparavant que, Seigneur, jamais je vais te renier. I parau mai na hoʻi ʻoe ʻeita vau e huna iā ʻoe. J'irai jusqu'à la mort pour toi. Haere roa vau noa atu e tae. Et là, je te demande, Pierre, simplement de veiller parce que j'ai besoin d'aide, j'ai besoin que quelqu'un prie pour moi. Tē hinaʻaro noa nei au ʻia ara ʻoe, nō te mea tē hinaʻaro ra vau ʻia tauturu mai te hōʻē iāʻu. Et là, Pierre, Simon, Nō reira, Petero, Timona. Tu dors? Tē taʻoto ra ʻoe? Est-ce que tu dors? Tē taʻoto ra ānei hoʻi ʻoe? Combien dorment dans l'église? E fea mau taʻata e taʻoto nei i roto i te ʻĒtārētia? Lorsqu'une sœur ou un frère appelle à prier. ʻIa piʻi mai te hōʻē taeaʻe, te hōʻē tuahine, ʻia purehia. J'ai besoin de prier. Nā ʻō nei au ʻia purehia. Pierre, tu dors? Petero, tē taʻoto ra ʻoe? Tu n'as pas pu veiller une heure. ʻAita i roaʻa iā ʻoe i te ara hōʻē noa aʻe hora. Le verset 38. ʻĪrava 38. Jésus leur dit encore de nouveau, veillez et priez. E ʻua parau faʻahou Ietu iā rātou, ʻa ara e ʻa pure. Afin que vous ne tombiez pas en tentation. ʻIa ʻore ʻoutou ʻia roʻohia i te ʻati. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. ʻUa tiʻa hoʻi te vārua, e paruparu rā tō te tino. Il y a un combat qui se passe dans la vie, dans le corps de Pierre. Tē vai ra te hōʻē ʻaroraʻa i roto i te tino o Petero. Pierre est en feu. Teie ʻo Petero e ura nei, te ura. Il veut faire le bien, c'est le mal qui surgit. Tē hinaʻaro ra i te rave i te mea maitaʻi, te ʻino rā teie e fā mai nei. Seigneur, j'irai jusqu'à la mort pour toi. E te Fatu, e nehenehe au e haere e pohe nō ʻoe. Jamais je vais t'abandonner. ʻEita vau e hū faʻaruʻe iā ʻoe. Et voilà qu'il était incapable de veiller simplement une heure. ʻAita hoʻi i roaʻa te pūai iāna ʻia ara hōʻē noa aʻe hora. Quelle lutte intérieure. Auē te ʻaroraʻa i roto i te ʻāʻau. Beaucoup de gens, beaucoup de membres sont en lutte. E rave rahi te mau taʻata, te mau mero e ʻaro nei. Nous devons prier pour ces gens-là. E au ia tātou ʻia pure nō teie mau taʻata. Le verset 39. ʻĪrava 39. Jésus s'éloigna de nouveau. Haere faʻahou atu ra Ietu i te vāhi ātea. Pour prier. Hōʻē ā nō te pure. Il fit la même prière, le verset 39 nous dit. E ʻua pure mai tā te ʻīrava 39 e haʻapāpū. Et le verset 40. ʻĪrava 40. Après avoir prié, i muri aʻe i te pureraʻa. Il revint et les trouva encore. ʻUa hoʻi faʻahou mai, e ʻua ʻite faʻahou tē taʻoto ra. E ʻua ʻite faʻahou ā. Endormis. Tē taʻoto ra. Car leurs yeux étaient appesantis. Nō te mea, ʻua teimaha tō rātou mata. Quoi dire ? E aha te au ʻia parau? Il ne sut que lui répondre. ʻAita i roaʻa i te pāhono atu iāna. Quoi dire ? E aha paʻi ia te parau, te pāhonoraʻa? Pierre, tu dors encore ? Petero, tē taʻoto faʻahou ra ʻoe? E aha paʻi te parau, teie parau? Que dire encore ? Il ne sut que lui répondre. ʻAita i roaʻa ia rātou i te pāhono. Ils étaient faibles. Nō te mea ʻua paruparu rātou i te reira taime. Impuissants de tenir leurs promesses. ʻAita tō rātou e pūai i te tāpeʻa i tā rātou parau i fafau. L'histoire continue. E tāmau ra tā tātou parau. Le verset 41. ʻĪrava 41. Il revint pour la troisième fois parce qu'il était parti pour prier encore une fois. ʻUa hoʻi mai ra nō te toru o te taime, nō te mea ʻua haere faʻahou ā e pure. Après avoir dit, veillez, priez. I muri aʻe i tōna parauraʻa ē, ʻa ara pure. La troisième fois, Jésus s'est éloigné pour prier. Toru o te taime ʻua faʻaātea faʻahou Ietu nō te pure. Il a demandé à ses disciples de prier pour lui. ʻUa ani i tāna mau pipi ʻia pure nōna. Et lorsqu'il était revenu pour la troisième fois, I tōna hoʻiraʻa mai nō te toru o te taime. Qu'est-ce que Jésus a dit ? E aha tā Ietu e parau? Maintenant, Teie nei. Dormez. ʻA taʻoto ra i teie nei. Dormez. Taʻoto ra. Jésus a réussi. Nō te mea ʻua manuia ʻo Ietu. Dans sa mission. I mua i tāna tuhaʻa ʻohipa. Que Pierre Petero. Et les autres disciples Te tahi mau pipi. Puissent reconnaître ʻIa ʻite rātou ē. Qu'ils n'ont pas cette puissance de réaliser leurs promesses. ʻAita te mana e vai ra i roto ia rātou nō te faʻatupu i tā rātou parau. Ils n'ont pas le Saint-Esprit pour les aider à réaliser leurs promesses, bien qu'elles soient sincères. E ʻaita i roaʻa ia rātou i te mana. Noa atu ē ʻua tae tō rātou manaʻo i te faʻatupu. Ils ne savaient quoi dire. ʻAita te parau e matara. Les disciples ne savaient quoi dire. Il n'y a plus d'excuses. ʻAita e manaʻo nō te pātoʻi i teie manaʻo. Et Jésus avait vu ça dans leur cœur, dans leur esprit. ʻUa ʻite ʻo Ietu i teie huru i roto i tō rātou feruriraʻa. Il s'est dit, ça y est. Ils ont reconnu ʻUa ʻite rātou, teie nei. Leur faiblesse. Tō rātou paruparu. Qu'ils étaient rien du tout. E feiā faufaʻa ʻore ānei. Et Jésus leur dit, Parau ra Ietu ia rātou ē. Maintenant même, Teie nei rā. Dormez. Taʻoto. Reposez-vous. Faʻamaha i tō ʻoutou rohirohi. Je vous donnerai du repos. Nāʻu e hōroʻa i te marū i roto i ʻoutou ʻātau. Le fait de reconnaître que nous n'avons rien du tout, Te ʻiteraʻa e faufaʻa ʻore tātou. Nous n'avons pas la puissance, ʻAita tō tātou e mana. Nous n'avons pas l'autorité ʻAita tō tātou e mana nō te d'accomplir des choses dans notre vie i te faʻatupuraʻa i te mau ʻohipa i roto i tō tātou oraraʻa. Est une bonne chose. Mau ʻohipa maitaʻi. Et cela nous pousse à s'appuyer sur le Seigneur. Nō reira tē tūraʻihia nei tātou ʻia tūruʻi i niʻa i te Fatu. Lorsque nous nous appuyons sur le Seigneur, ʻIa tūruʻi tātou i niʻa i te Fatu. Jésus nous dit, E parau ra Ietu ia tātou ē. Maintenant, Teie nei. Dormez. Taʻoto ra. Je veille pour toi. Nō te mea tē ara nei au nō ʻoe. Je veille pour toi. Tē ara nei au nō ʻoe. Dormez. Taʻoto. Vous allez peut-être me dire, pasteur, Parau mai paha ʻoutou ē, ʻorometua. Quelle est alors notre responsabilité ? E aha paʻi ia tā mātou tuhaʻa? La Bible nous enseigne qu'il faut porter sa croix. Tē haʻapiʻi ra te Pīpīria ia tātou ē, e au ia tātou ē, Que chacun doit porter sa croix. Mais quelle est alors notre responsabilité si nous allons toujours dormir sur le Seigneur ? Mai te peu paʻi e tūruʻi noa tātou i niʻa i te Fatu, e aha paʻi ia tā tātou tuhaʻa? Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou e aha ra? Je vais vous choquer. E haʻahitimaʻue au ia ʻoutou. Vous êtes d'accord ? ʻEre? Ok. Faut pas m'en vouloir, hein ? ʻEiaha ʻoutou e ʻinoʻino mai, ā? Jésus Ietu n'a pas pu porter sa croix jusqu'au bout. ʻAita ʻoia i nehenehe i te amo i tāna tātauro i tae roa i te hopeʻa. Vous êtes d'accord ? Ça vous choque ? Tē mauʻe ʻoutou i teie parau? La Bible nous dit, Jésus a dit, porte ta croix. Tē parau ra te Pīpīria ia tātou, ʻa amo i tā ʻoe tātauro. Mais Jésus n'a pas pu porter sa croix tout seul. ʻAita roa ia Ietu i te amo i tāna tātauro ʻōna anaʻe. Il pouvait le faire. E nehenehe ʻoia e rave i te reira. Mais il n'a pas fait. ʻAita rā ʻōna i rave. C'est Simon qui est venu porter la croix de Jésus. Nā Timona i haere mai e amo i teie tātauro. Jésus voulait nous montrer une leçon aujourd'hui. ʻUa hinaʻaro Ietu e haʻapiʻi ia tātou i teie mahana. Si quelqu'un dans l'église porte sa croix, Mai te peu ē, tē vai ra hōʻē i roto i te ʻĒtārētia e amo ra i tāna tātauro. a du mal à porter sa croix, E tē teimaha ra te tātauro. Soyons des Simons. ʻIa riro tātou mai ia Timona. ʻEiaha e hiʻo noa. Ne pas seulement regarder. Allez aider la personne à porter sa croix. Haere atu i pīhaʻi iho, tauturu i te amoraʻa i tāna hopoiʻa. Maintenant même. I teie nei iho ā. Dormez. Taʻoto rā. Je veille sur vous. Tē ara nei au nō ʻoutou. Que le Seigneur vous bénisse. ʻIa maitaʻi mai te Fatu ia ʻoutou.